Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes papagayam kakailan 21 apo ti mabilang idi bulan ti Abril 2023 manipod apo ti ENR Online may danong kada kayo ti sabali nga parang di programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz idi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin pare di pa nakaidanon apo di damdamag nga namnamain mi nga makainformar kada kayo ken kastameten adda ti pakasiknan tay amin nga sangapada. Digitoy ditintay talantanen, intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan gagayem ken kabsat. Dati panagmudo po ti Ramadan, dati Idil Fitir, gagayem dito pagilyan tay nga Pilipinas ket maselebraran to kanu dati into nubigat 22 sigo na po di Bangsamoro government padaanan nyo po madamdama may santo dito kariti sa lutsud tayo apay nga may adjust dito panagmudo o dito Idil Fitir gagayem keng kabsat makainuman tayo tumanin na po ti may isang Islamic lecturer nga ni Ma'am Haja Mariam Arceo gagayem ken kabsat idi sabali nga bangir papagayam idi sabali pa nga damag nga intay to pagsasaritaan kakabsat ken gagiyem ni kano dating Bucor Chief Gerald Bantag gagiyem kakabsat adanti panagkalikagom na nga sumuko ni Bantag met apo ti maysa kadagiti kangrunaan nga maitudtudo nga utek ti panakapapatay ti maysa nga media man gagiyem ken kakabsat iri sabali nga bangir po adda sangagasot o parapulo ket 5 nga estudyante ti na ospital gapu ti panagulaw da iti pudot gagiyem ken kakabsat deti na pudot timet Pasay ken Dagupan tustang-tusta gapo iti sobra nga kinapudot apo iti panyempo gagayem ken kakabsat so madamdama po pagsasaritaan tayo dito nga may banag apo nga dapat nga saganaan ken amwen tayo dua kano nga nangatong opisyal ti gobyerno kayat da nga ipapatay wenno papapatay ti controversial nga diputado nga ni Diputado Arnolfo Arni Tevez ti Negros Oriental siya sino nga tadigitoy gagayem ken kaamsat dagitoy ken sabsabali pa tampok pare ti may isang oras nga panakaidanong kada kayo programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan
parang the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan nyo, gagayim kay Kabsat, diri sumanunupay nga weekly draw para iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Di kita weekly draws tayo apo, aging gana dati apo, tapos ti Mayo, gagayim Kabsat every Sunday. Di kita mabunot apo nga entries. Mga bak dito apo, karita imported goods, especially ti first, second, and third prize. Imported goods ti premium da dito. Then, ada sa nga pulo apo nga winners, gagayim kay Kabsat nga umawat apo ti consolation prize nga sag to 200 pesos. Kasano apo ti magipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa bali nga aramidan nyo, mapanapo agukupar, agupa, kada iti cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal maupaan when maakomodar, maakupar kung akuma, nga cottage po adda maysa nga maiten nga Blue House t-shirt instant na. Then kada kay amin na nagkukuyog, manipod ka ubingan, naging gana ti kataingan na maikan kayo ti saggaysa nga raffle ticket gagiyem keng Kabsat. Iti raffle ticket, di stab na apo, isurat yun itinagan, address keng kastameten, phone number yo. Ikaten nyo di stab apo, then i-drop yo apo, ijay tambyulo. Di kita stab apo, di kita iti pakabunutan, di kita nagagasat nga mga baktari nagkakadakkel apa premyo. Di grand draw, into Mayo 31, papagayam, the third prize, 5,000 a pesos. Second prize, 7,000 pesos. Kenti first prize, 10,000 pesos. Iso nga no plano ya po, timapan na ag-picnic, ag-didigos ti dabaybay, di kalayab, diretso, awan pakilok-ilo, diretso kayo po di Blue House Beach Resort, gapo tayo suda, ti daan apo iti dito the Blue House Beach Resort Promo Bonanza nga pangabakan kada iti agkakadakkel apa premyo. Ulitek ti third prize apo iti grand draw 5,000 a pesos, second prize 7,000 a pesos, ken the first prize nga 10,000 a pesos plus adu pa apo nga consolation prizes manipod kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Diri agtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Adtoy iti maysa kada iti nagasat nga bak iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. Dati iti apo tinang-claim iti may isang congratulations. 200 pesos ako. Kumano ka ako kapapats ko. Serte. Not serte. Man nag-cottage. Nagbayad lang ti 500 or what? Nangabak ti 3,000 pesos ako. Grand prize 10,000. Second prize, 7,000. And third prize, 5,000. Can 20 consolation prizes. Can adong assorted Ken Boys. Ako dati kaya, nangabak ako, 3,000. Nakasan. Congratulations. Barangay 19 sa Nibang sa Punaksyon. Katakat to ni. Sulit na sulit ba? Point sir. Okay. Thank you, ma'am. 740 ang G. Thank you. Ito. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless po. May ka manungan pa. May ka. Okay, tuloy. Ti programa tiyo, damdamag ni Berto. Itatangal daw po deklarado kas non-working holiday. Babay na po ti panang deklara ti Office of the President, kuno ti Apo Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gagiyem kamsat, gapo tadeto ti panagmudo ti panagayunar, gapo iti Ramadan, dagiti kakabsat tayo nga Muslim, gagiyem. Ngayon that changes apo, into the bigat, Abril 28, ti pan nakangilin wenno pan nakaselebrar ti panang selebrar ti Muslim community dito pagilya na Pilipinas ti Idil Fitir wenno pan naglepas ti makabulan nga Ramadan.
Dati po tinakumpirmaran na babaen iti Grand Mufti of the Bangsamoro Abu Huraina Udasan. Kalpasan niya narami dapat iti traditional nga moon sighting activity. Sigon iti Bangsamoro government, gapoy iti saan nga pan nakakita iti bulan ket iti Abril 22 nga maselebraran ti Idil Pitir. May sa datoy ti Idil Pitir, may sa ti Idil Pitir kadigiti napapateg nga okasyon ti Islam nga dati ket big kas festival of the festival of the breaking of the fast gagiyem kapsat di panagpasting sumangsang baya po ti Idil Pitir kalpasan nya maipatungpal ti panursuro manipod ken ni ala. May palagip nga ni deklara babaeng ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kas regular holiday ti Abril 21 kas panang lagip ti Idil Pitir. Okay, naapay nga may i-transfer gagayim ken kapsat amun ito apo ken ni Ma'am Haja Mariam Arceo may isang Islamic lecturer gagayim ken kapsat no apay nga gaputa awan nagparang nga bulan isukano ti rason no apay nga intunubigat ti pan nakaselebrar ti makungko na apo nga Idil Pitir gagayim ken kakabsat wenno detoy panagmudo ti Ramadan. Okay, nasa linya na po si Ma'am Haja Mariam Arceo. Ma'am, magandang hapon po, Ma'am. Salamat ulit sa ibibigay niyo pong pagkakataon na sa aming palatunto ng Damdamag ni Berto. Okay, so Ma'am, ano po yung mga activities po ng mga sa inyo po na mga kapatid na Muslim sa Idil Pitir o pagtatapos na po ng Ramadan, Ma'am Arceo? Yeah, pag nagtapos na ang Ramadan, then of course, we will be enjoying, happy. Sandali ha, hindi ako makapagpakita dahil kararating ko sa bahay, nalimutan ko, nagtanggal ako ng cover. Then of course, we will enjoy our festivities bilang Muslim na nakatapos at nakaraos kami ng Ramadan. Alhamdulillah, dahil we enjoy Ramadan anyway. Alhamdulillah. So ngayon, bukas, hindi pa naman tapos. We are in the last day pa dito sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, natapos na sila. Eid na nila today. Kami, bukas pa kami mag-i-Eid. So magkakaroon ng Eid prayer. Robert. Yes, ma'am. Magkakaroon ng Eid prayer tomorrow morning. Ang ginagawa ng mga Muslim, they gather together, yung mga magkakalapit lang na hindi masyadong malayo, nag-iipon-ipon para magdasal ng magkakasama, inshallah ta'ala, at ipagdiriwang nila. Usually, ako ngayon ay nag-iisa kasi nandito ako sa Laguna, wala ako sa Ilocos. At dito sa aming lugar, walang masyadong mga Muslim. At nandito ako ngayon pansamantala, pero babalik ako dyan sa Ilocos, syempre. Hindi ko na maiwanan ng Ilocos. Okay. Yung ano po, sa araw po ng Sabado, Abril 22 na pagdiriwang yung Idil Pitir, ito po ay kinumpirma mula po sa Grand Mufti of the Bangsamoro Abu Huraira Udasan. Matapos po ginawang traditional moon sighting activity. Parang wala pong buwan, kaya bukas yung pagdidiriwang ng Kasi nga, yes, ma'am. Kasi nga Robert, ang pagbilang namin ng buwan is either 29 days or 30 days. So, pagdating ng 29 days, sa darating na gabi at nakakita ng bagong buwan, makukonsider mo na 29 days lang ang month. Ngayon, kung walang nakita dahil makulimlim, sa ibang bansa nakita. Sa UAE, nag-start na sila, sa Saudi, sa Turkey. Ngayon, dahil nakakita na sila ng buwan. Dito, dahil alam mo naman, paulan-ulan, hindi naging obvious ang buwan. Kasi nga,
we cannot start fasting hanggat di nakikita ang buwan, and we cannot end fasting hanggat di nakakakita ng bagong buwan. Okay. Yun ang rule. Uh-huh. And it's not a tradition, Robert. Yes, It ma'am. is an obligation. Aha. Okay? Bilang mga Muslim, hindi yun tradisyon. Ang anything na rule tungkol sa Islam, ang pagbabalot, ang pagpa-fasting, ang pagpunta sa Hajj dun sa Saudi, Umrah, and pagbabayad ng zakat, zakatul fitr, yung pagbabayad ng personal na zakat para ibigay, yung money na ibibigay sa mga mahihirap, okay, ay obligasyon yon ng bawat Muslim na may karapatan. I mean, he has the, alam mo yon, qualified siya sa pagbibigay dahil siya, hindi naman kailangang mayaman, kahit sila yung mga solvent lamang, yung kayang may sapat na panggastos sa pamilya at sa sarili niya sa araw ng Eid, at meron siyang sobra, kailangan niyang ibigay ito sa 8 kategorya ng mga Muslim. 8 kinds. Yung mahirap, yung pinakamahirap at mahirap, at yung mga bagong Muslim. Pag may bagong Muslim, kahit mayaman, they can deserve to receive that zakat. Okay? And dapat maibayad ito, maibigay ito, mas mahalaga, maibigay ito bago magdasal ng Eid prayer in the morning. That will be tomorrow morning, early. Okay? So, Okay. bago magdasal ng mga Muslim, dapat na ibigay na nila ang zakat. Pero merong chance na ibigay ito within the whole month of Ramadan in advance before the Eid. Okay? Okay. And Okay. this is, yeah. Yes, ma'am. Ano po? So yung start ng Ramadan dapat nakikita ang buwan. Then yung last Yes. day, yung pinakahuli para sa end of Ramadan, dapat andun din yung buwan. Yes, nakita ka ng bagong buwan. It's not just buwan, it's a new moon. New moon, Kung napapansin mo yung signage namin sa ibabaw ng masjid, na nakikita mo mayroong parang maliit na buwan, parang beginning of the new month. Okay? So, yun, ang aming sign na nag-start ng Ramadan, ang month, it's not only Ramadan, every month, nag-start na ang month at nag-end na ang month. Yun ang sinusundan namin. Wala kaming 28 days, wala kaming 31 days. It's only 29 days or 30 days. Okay. Yeah. Okay. Pagkatapos po ng pagdarasal bukas, dahil yan po yung Idil Fitir, pagtatapos po ng Ramadan, parang may mga handaan din po, ma'am. Yeah, we will celebrate. Usually, most of the Muslims, many, if they are in a group, in a place na nagsasama-sama, nagsasalo-salo together, or even at home, kung mga individual, katulad ngayon, andito lang ako sa bahay, malayo sa mga karamihan ng mga Muslim, then we will celebrate with the family, we will cook, we will invite people, okay? In this day, we can invite anyone, kahit yung mga neighbors na hindi Muslim, to alam mo yon, to be generous and kind to people, to encourage them with the intention of showing them how Islam is good and how Muslims are, kind and generous, to encourage them to Islam, Okay. Okay. Ma'am, ano po ba? May mga traditional foods po ba o talagang nire-require na foods during sa salo-salo pagka Idil Fitir? Ma'am Mariam? Yeah. Kahit na usually, kahit naman depende sa mga lugar, depende sa bayan, like sa Mindanao, may iba silang kind of, food, di ba? May iba-ibang way ng pagluluto. Ang pinakamahalaga, Robert, ay ang aming kakaining karne, let's say baka man yan, or goat, or chicken, it has to be slaughtered Islamically. They'll be slaughtered by the throat, kung saan yung labasan ng dugo at ng hangin, they have to be slaughtered diyan. Kahit na ang pumatay nito or nag-slaughter ay hindi Muslim, it is acceptable naman. Pero, ang mahalaga, in-slaughter ito in proper way. Hindi yung kinuryente o binugbog o namatay ng hindi makatarungan na way ng pagpatay, yung nasasaktan, yung nag-struggle ang mga hayop. Kahit hayop yan, we want to make sure na hindi sila masyadong magsasuffer.
Kailangan ang gagamitin na kutsilyo sa pag-slaughter ng animal ay matalas para hindi yung ang tagal mong ginigilitan na nagsasuffer sa matagal na sakit ang hayop. Dapat di sila mag-struggle. Ganon. Okay. Yeah. So meaning to say, may mga may mga expert na gagawa niyan para hindi gaano masaktan, ha? Parang akma yan sa Animal Welfare Act, ma'am. Yeah, but anyway, doesn't need to be expert. Kung mayroong expert, mas maganda. But anyone can do it as long as ang way ay pinag-aaralan naman kasi yan, Robert. We learn how to do it. We don't do anything na hindi ito pinag-aralan. Okay? Kailangan hindi ka mag-iimbento, hindi ka manggagaya. You have to do it the way it should be according to the rule that Muslim has to know and learn about it. Okay? Okay. Ganon. So bukas po na yung celebration ng Eid al-Fitr, lahat po ng hindi pwedeng gawin during the Ramadan, pwede na, babalik na po sa normal. Yeah. Pwede nang mabalik sa normal as long as ang Ramadan is like a training for us. You know, lahat ng mga toxic tatanggalin mo sa iyong katawan, inshallah, pag healthy, alam mo yun, nakikleanse ang body pag ikaw ay hindi kumakain ng kung ano-ano, kaya pag nag-fasting ka, nagkakaroon ng cleansing ang body at the same time, natitrain din ang tao na mag-behave during Ramadan, takot ang mga Muslim gumawa ng kasalanan, okay? Kaya pag after ng Ramadan, dapat nasanay na sila na ang kasalanan na lagi nilang ginagawa ay na-train na nila ang sarili nila na hindi ito gawin. Katulad ng mga nag-iinom na mga Muslim during Ramadan, they don't do that. Kasi ang kasalanan na ginagawa during Ramadan ay mas malaki ang bigat nito, ang timbang kaysa gawin ito ng hindi Ramadan. Pero kasalanan is kasalanan, ang bawal ay bawal. So whatever, Ramadan o hindi Ramadan, ang lahat ng ipinagbabawal, hindi dapat gawin. Okay? Pero nagiging malaya nga ang tao na mag-enjoy sa pagkain as long as halal. You can eat anytime, you can eat anything na halal, yung valid na kainin o allowed na kainin ng isang Muslim. Hindi na yun talagang ikaw ay magtitiis the whole day na, bago sumikat ang araw, titigil ka na ng pagkain. At ang pagkain mo na muli ay paglubog naman ng araw. Kita mo yon, medyo mahaba ang time. Yes, ma'am. But anyhow, pag na-train tayo ng ganyan, okay, and most of the dapat ng mga Muslim, during Ramadan, ile-lessen ang food. Hindi yung masyadong, yung lavish ang mga pagkain dahil yung isosobra ng kakainin mo na i-enjoy mo ay i-lessen mo para sa sarili mo para maibigay mo naman sa mahirap na tao. And sometimes, yung mga mahihirap na tao, nai-enjoy nila ang Ramadan pag mas maraming mga Muslim na nagiging generous during Ramadan because they know it is rewardable. And of course, it will be rewardable Ramadan or not Ramadan. It has to be a usual habit or usual doings of the Muslim. Kailangan ay maging maluwag, hindi madamot, maging generous, maging mabait, maging maunawain, laging nakangiti. Kasi yun palang ngumiti ka sa kapwa mong tao, Muslim or hindi Muslim. When you make them happy because you smile, even you don't know them, it's already a sadaqah, it's already a charity, di ba? Pag napasaya mo ang damdamin ng isang tao dahil nginitian mo kahit di mo kilala, lalo na yung makikita mo, usually most of the people naman ngayon, daming pinagdadaan ng problema. Pero ang isang ngiti, it's a charity. And it will make people happy at least for that moment and time, di ba? Okay. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Yes, ma'am. So bukas, bilang pagtatapos na po o yung Eid al-Fitr, required po kayong lahat na nasa moske, Ma'am Mariam? Actually, hindi naman, it's not an obligation for the woman, but it's a great reward for woman to go and join the Fitr prayer, woman and man. But this is usually the prayers in the mosque and in a group like that is an obligation for men, okay?
Women can always pray at home. But during the Eid al-Fitr, it's a good and rewardable action to pray in the group, with the group ng mga Muslim. At ang reward ng nagdadasal with the group is more than you pray alone. So, kaya ang ginagawa ng iba, kung hindi sila nakarating sa mga lugar na ganyan, kasi usually they'll find a big area para ang mga Muslim ay mag-gather together to pray. If like, for example, ako, malayo ako sa place, so it's good to pray with your family in a group. Okay? Yes. Pero ang lalaki dapat humanap ng paraan na makakita ng lugar na makaka-join siya sa Eid al-Fitr prayer with the men, okay? Sa malalaking area na maraming magagather na mga Muslim. It's a one way of Muslims will be united, di ba? Dahil sa time na yan din, walang busy. Ang mga nagtatrabaho, ang mga nagbi-business, they stop, break muna. Naka-holiday sila, di ba? Subhanallah. Kaya it's a nice thing to be gathered with the brothers and sister in Islam together, especially in the good deeds and obligations. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okay, ma'am. Okay. Okay po, maraming salamat po sa binigay niyo po ng pagkakataon at maliwanagan po yung non-Muslim dun sa mga activities, especially binigyan ito ng gobyerno, ginawang non-working holiday today. Even for everyone, And also I forget that we have to make the children happy. Give them gift, buy them new dresses, new shoes to make them happy. Give them a gift, money or things. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, to make the children happy. Okay. So ibig sabihin, kasapi po yung mga bata na dapat maging masaya pagka Eid al-Fitr. Yeah. In every Eid, we have few festivities that we do, that we have. There is Eid al-Adha, yung big na Eid meron kami after 3 months, I think, There'll be a big Eid, and also children has to be given the opportunity to be happy, to enjoy, to give them gift and bring them new clothes if we can, of course. Wala, kaya nga dapat ang mga bata binibigyan ng gift para ang mga bata makabili ng mga gusto nilang mabiling laruan or damit to make them happy. Para makita din naman nila, Robert, ang difference. Kasi minsan, mga bata, walang malay. Siyempre, sa mga eskwelahan, magkakaroon ng tinatawag na ibang celebration, yung mga hindi Muslim na may regalo, may exchange gift, and so on like that. Then they will see na sila lang yung nag-i-enjoy. So we want to make them happy, but not the same way the non-Muslim are doing it. We have to do it in different way. No exchange gift. Gift has to be given from the heart. Okay, ma'am. Maraming salamat po. And akma po ba na i-congratulate ko kayong mga kapatid na Muslim dahil sa very successful na Ramadan. Okay. Yeah. Okay. Thank you so much, and we greet all the Muslims. Eid Mubarak to everyone, every Muslim in the world, okay? And inshallah, everyone will be happy in this day and most of the days, inshallah ta'ala. Okay, yes. Maraming salamat, Ma'am Haja Mariam Araceo. May isang Islamic lecturer ako nga nangilawlawag kariti aktibidad iti Eid al-Fitr. Dati pa nagmudo apo ti Ramadan. Despite apo iti laksid, ang itapo ti deklara ti Presidente kas holiday, kas panang bigbig apo kariti nindaklan niya aldaw para katiti kaabsat nga Muslim. But tomorrow, isu nga talaga apo ti panagmudo ti Ramadan, gapo ta isunto apo ti itataod ti bulan, new moon, gagayem kabsat kas sursuruten apo dagiti kakabsat nga Muslim. Once again, congratulations kadi so amin na po nga kakabsat tayo nga Muslims nga nangangilin iti Ramadan, very successful nga panakaisuat apo deto nga tradisyon dagiti kakabsat nga Muslim. Obligasyon, hindi tradisyon, Robert. Obligasyon, ayun. Okay. It's an obligation for Muslim, not tradition. Okay? Yes, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you so much, and God bless you. Barakallahu fika. Okay, kasama na po dito sa Balipay nga
damdamag, agyaman tayo po kadig sumaganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, kan Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat, Mr. Ray Villanueva, iti California, Estados Unidos. Thank you kay Mr. Jewel Centillas, Manibo DJ Lahaina, Maui, Hawaii. Maraming salamat kada Mr. Danny Agustin, kay Mrs. Sofia Agustin, dita Toronto, Canada. Thank you very much kay Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara. Thank you very much kay iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatag yun dito po di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon at daan raman nga di munto kalipatan ken sigurado nga subli-subliam pakiramanan na po di sa bali pay alako da po tahe. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa imat matunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador manibo da po di Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa, iti po Gadlawin Carvas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan na po, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin itinalalaing nga aircon technicians. Tapnon ornusen da po ti problema ti aircon tilugan nyo. Babayan iti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, TMT Construction Company, 48A Kabungaan, North Lawag City. Laudin na po ti Cabeza Elementary School. No anya di kita ka-construction assistant nga sa punan nyo, manipod pa nakaplano, aging ganat balpas ti pasdek nga kahit yung patakdiren kakabsat kang gigiem. Agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company, tinayang kalitigan na presyo, babayan kini Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo po ti Baguio, kahit yung nagpakonsultar ti doktor, mapanit ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No ka Mang Robert?
As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na, no narugitan, masukatan tatlong kastama preventaran, DJ pinaka-perdi, DJ compressor no ko Mang Robert, naglalo ken nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko ng Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Kento barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Adda na palabas po, 40 ket 20 minutos, kalpasan ti alas 12. Umababot ti sa gasot o 40 ket 5 nga estudyante, tinaytaray ti ospital, kalpasan niya dito ket agulaw, wenno aglusdoy, gapo apo iti sobra nga init, sobra nga dagaang, sobra nga pudot ti panawen, gagiyem keng kabsat nga dito apo ket adadapay, nga dinigdigan ti kaawan ti kuryente iti Occidental Minduro. Gagiyem kay kabsat. Sigon ti Department of Education, Assistant School Division Superintendent Rodel Magnaye, 7 nga estudyante ti San Jose National High School ti narigatan nga imanges. Ken deto apo tinangitunda iti panagkaulaw, then naglusdoy wenno naawanan puot. Sangapulo apo tinakarikna iti panakaulaw idinto nga adda pay iti sabsabali nga nagsagaba wenno nakarikna iti sakit ti ulo. So digiti apo diklikan nyo, digiti ma-expose apo iti napudot unay. Naamuan nga nasursurok nga makabulan ti na experience nga krisis ti kuryente ije Occidental Minduro. Segon ken ni Magnaye, nupay adu digitay electric fan kadagiti classrooms, kabilangen digitay solar powered, ket ditoy apo nga binagaanda digiti naganaka nga pabalunan da ti danum digiti anak da. Inaramid met apo nga alternatibo ti wenno na aramid met ti alternatibo nga pananglimita iti serrek digiti estudyante. May nagidatoy dimbalan ti state of calamity ti Occidental Minduro gapu di 4 nga oras iti kadal daw nga awan ti supply ti kuryente iti nasao nga probinsya. Segon kini Vice Governor Diana Apigo Tayag na sobra ti epekto ti blackout kadigi agad-adal nga estudyante, kang runan na po iti panakaipursigi wenno panaka apektar ti salunat digitoy kastamit tem pagbiagan digiti residente nga daytoy apo ket naigeddan pa iti nangato nga temperatura wenno napudot a panawen kakabsat ken gagayem. So kitain nyo apo digiti rumrumuanen apo nga epekto ti kinapudot ti panawen gagayem ken kabsat iti Occidental Minduro. 145 nga estudyante apo digitay na glusdoy na awan ng puot gapo di pudot gagihim keng kabsat agasem adak pela klase no kumati masurot nga school mansa dedi muna agupen ti John santo ag ti Marso wenno Abril agagihim kabsat awang kumati klase tata isu nga adda digiti makasarsarita tayo especially teachers gagayem kam sa diyan mo no adda nang ipadano nen iti biyang ti DepEd nga nuwen ken mabalin maisubli je dati nga school opening maki ti June gagayem ken kabsat tapnon ti kasta maliklikan dagitoy panagisuro da iti uneg apo ti wenno dagitoy kastoy nga tiyempo nga napudot ti panawen di ba darimwar apo nga survey nga 67% kadagito sa amin na mga isursuro kadagito pampubliko nga pagadalan ti mapudpudutan unay iti biyang apo digitay school rooms gagayem ken kabsat umabot di survey di nga naiparwara po that was March maudi nga lawas ti Marso umabot ti 67% kadagiti mga isursuro
ti intolerable gapu pa laeng iti pudot ti temperatura kaditi classroom segon ti Alliance of Concerned Teachers wenno ak gagiyem ken kamsat kabayatan na adamit 32% ti nangibaga nga makabalinandang makabalinandang ti agibtur gagiyem kamsat iti temperatura iti uneg ti classrooms idinto nga 0.5% di respondents ti kontento iti kondisyon di classrooms da. Deti ti nagbalin nga resulta ti online survey ti Alliance of Concerned Teachers iti 11,706 public school teachers idintero a Pagilian nanrugya po ti Marso 24 naging gana ti Marso 27. Naikasapo ba ti Teachers Confederation ti survey kagidda na po ti insidente no sa dinno nga di 120 estudyante di Laguna nga ospital gapu ti classroom drills nga dito ket na uswat apo iti darang ti init gagiyem kamsat namon pa iti survey nga kaadwan ka iti classrooms ti agar-aramat ti electric fan tapno para iti ventilasyon no sa dinno nga 97% kadi respondents agar-aramat ti electric fan idinto nga may 1% laeng kadan ti air condition ken 2% met digita agdepende iti natural ventilation gagiyem ken kamsat so dayjay diya kamo no adan nang ipadanon deti apong deti nga problema iti biyang ti DepEd gagiyem ken kamsat ada diti kinasarita ko na po ada principal ada retired teacher ada regular teacher nga kinasarita gagiyem ken kamsat nga nuwen ken mabalin iruarda di kalikagum da no suportaran da di nga kalikagum nga maisubli di school opening iti June ken ag-end ti middle of March or first week of April gagiyem ken kamsat ti klase digiti nakasarita nga handa kayat ti agpabigbig ken di da kayat ti pa-interview paburda apo nga maisubli tikas jay gaputa talaga nga mariknada apo ti pudot kadeti nga summer nga panangisuro da iti uneg ti classroom o kitain nyo apo deti Negros Negros Occidental Mindoro pala Occidental Mindoro 145 nga estudyante dat naglusdoy gapot pudot apo ije uneg ti klase gagiyem ken kamsat ije met Laguna idi drill da gagiyem ken kamsat nga deti met tinangitunda iti panak hospital apo ti more than 200 sapay ken didi nga estudyante gagiyem ken kamsat so para kada kayo apo anya ti kapanunutan nyo especially da kay ngagpapaadal nasaysyaat kadi nga isubli tayo di Hunyo nga panaglukat ti klase no pay di Hunyo, Hulyo, Agosto talagang ado di kitay peligro met apo adut peligro apay panagbabagyo panaglalayos gagiyem kamsat especially ditay na susulinek nga lugar gagiyem ken kamsat di ba ije Banggi adon ti nakainuman tayo ni Apo Kagawad Elmer Gimod ije Banggi ije yanda ije Payak Banggi digiti agad adal apo jay I think 12 nga karayan ti balasiwen da sakbay makadanon da di pagadalan gigi agasim deta gagiyem adala tamet ket di peligro na ngem no kitain tayo apo di konsentrasyon ti panangisuro ken panagadal no mas nalamlami isti temperatura para kanya kapampanunutak deto correct me if I'm wrong gagiyem ken kamsat mas nawayway apo di wagas mo nga mangawat kada di lesson or mang klase aglalo ti average minimum tataapo nga estudyante kada classroom ket 50 to 60 gagiyem ken kamsat 50 to 60 nga ubing when agad adal ti agrian iti maysa nga classroom so agasem di apo nga mang parnoy ti pudot na pudot ti bagiti tako apo kita nyo no dudupudop kayo ket nabara ko na yo ore digiti kalamiis na nga bulan nabara ko na mata agdideket ti tao gagiyem ken kamsat nabara ti temperatura ti tao kakabsat ken gagiyem so digiti sa ludsod kalikaguman nyo kadi or may mayat kadi no maisubli apo ti dati nga school opening para kitay agad adal gagiyem ken kamsat gaputa na ipo na yakar ti school opening gapo iti pandemya
And di proposal sidi nga tuladin tayo dito school opening sidi balasyo tao, especially di Estados Unidos, kakabsat ken gagiyem. So tata, dito met tata ti problema, especially at dapang ti El Nino, gagiyem kay kakabsat, nga mabalin nga mangingato apo ti temperatura. Ket ti numero unong apektado ditoy, dagiti adda ka diti uneg diti classrooms, kada diti nagdudumang nga pagadalan, gagiyem kay kakabsat. Isarunuta ito apo, may panggipelay nga po iti napudot nga panawen, Dagupan, Pasay di Manila, tostada apo ti sobrang apudot, idi kalman, gagiyem kay kakabsat. Kabayatan na, thank you very much Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Leris General Hospital, number 121 Z Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City, babaeng ni Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat, Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, area Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Pagilian, Espanya. Teacher Lynch Crispy Chicharon, eri ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Vallador, ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, eri California, Estados Unidos. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, eri Toronto, Ontario, Canada. Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii, maraming salamat. Mr. Ray Villanueva, eri California, Estados Unidos, thank you very much. Ken siyempre, agyaman tayo kada Mr. Danny Hernando Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, Manipud, Toronto, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sige. Okay, tuloy-tuloy. Dapat na batbati apo ngayon na minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna. Ladingitan mi apo saan mi nga maidanon dito ti programa tayo ti napalabas. Kapag dito importante apo nga urnusin tayo. Para iti mas efektibo, ken mas napimpitas nga pa nag-broadcast tayo apo iti ENR online. Gagayim keng kabsat. Agurnos tayo ka dito gamit. Medyo parang pinuputakti. Bumbo ay maki. Okay, kabayatan na gagayim keng kabsat. Idi kalman na
na i-record siguro ti kababaraan nga temperatura iti Dagupan City in Pangasinan ken Pasay ijay Pasay City ijay Metro Manila. Nai-record na po ti pag-asa no Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration no pag-asa ti kangangatuan nga heat index idi kalman aldaw ti Huwebes Abril 20 idi Dagupan City ije Pangasinan ken ti Ninoy Aquino International Airport ije Pasay City gagayem ken kamsat umabot ti 43 degrees Celsius at ti heat index kadagito nga lugar idi kalman aldaw ti Huwebes particular apo iti Malem men uri kadate dito narik nate apo talaga sobrat pudot na idi kalman medyo idi mo malimit ket din ada angin na basit kaabsat ken gigiem ti heat index ang na-record po ije Butuan City, Agusan del Norte, Masbate City, Masbate, Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Amin dito po at 42 degrees centigrade. Babae na po di klasifikasyon gagiyem kay Kamsat. Binigbigmet ti pag-asa nga ti heat index kas pangrukod no kasano ti kabara nga marikna no adda digitay relative humidity ken deti apo ket mairamraman pare di aktual nga temperatura ti angin. Ti kangatuan nga naobserbaran nga heat index manikod Marso 1 iti deti nga tawen ket 47 degrees centigrade ije San Jose, Occidental Mindoro dito ket idi Marso 25 agagiyem ken kaabsat so agan-an na dapo tigiri kay banlaag diri expert gigiyem kaabsat saan tayo nga basta-basta bilag iti init gagiyem ken kaabsat. Okay, mapantay matapo di balasyo tao upat pa nga minutos kasanguanan ti alauna gagiyem ken kaabsat nakasaganan nga mga iparwarte anyaman na sumbata iti sumaruno alawas ni US President Joe Biden no paidasig pari-elect kas presidente apo ti Estados Unidos. So ada chance nga rematch between Biden and Bush gigiyem Trump kuna Donald Trump kasi ni Trump adan digiti imununan apo nga agpaidasig manen kas presidente iti Amerika ni Donald Trump before pa nga pinaburan apo ti pagpandayan linteg ti Amerika ti pannakaipila ti kaso kriminal kontra iti dati nga presidente ni Donald Trump ti kaunaan nga US President nga napaburan apo ti pannakaipila ti kaso kriminal kontra kenkwana. Ngem base ken ni Trump idi rumor detoy nga mabari na mapilaan ti criminal case at ti former US President gigiyem kamsat kunana nga adda maris politika na ti nasao nga addang kontra kenkwana gigiyem ken kamsat. Okay, mapantemet ken ni Biden babayin ka deti rumor apo nga by next week ket mabali na sumbatan na agpailayon agpare-elect wenno saan at ti panagsumbat do kas pagarigan ada may parwara po ket babaen iti video presentation nga iti agdama ket ornusen ti kampo ti agdama nga US President. Base ti report posible nga iti sumaruno nga Miyerkules oras dito pa Pilipinas wenno aldaw petsa dito Pilipinas nga may parwar ti nasao nga video. Ti nasao nga aldaw kay dito ti anibersaryo ti panangkonfirmar ni Biden iti panagpaidasig na iti 2020 US presidential election. Ayun Nupay kasta awan pay apo iti panigurado no kandidato nga talaga ni Biden para iti re-election adan ti adan kuanan wenno adan kadagiti close age na ti muna nga nangibaga nga dakkel ti posibilidad nga abuten wenno kamaten ni Biden ti makungkuna nga karbingan na nga agpa re-election oras nga makonfirmar babaen ti ni Biden ti panagtaray namanen ket insigida nga malukatan ti kampo ti fundraising project nga daytoy ti agbalin nga dalan tapnon ti kasta adda-anda wenno may swatda ti naindaklan nga kampanya. May palagipan ng abak ni Biden in November 2020 US elections kontra kandidato nga US President re-electionist Donald Trump
maibaga po nga landmark ti panangabak na kas presidente gaputa do sumagmanong estado ti Amerika nga nang ipaay ti suportada iti Democrat Party ni Biden na unupay nabayagen nga panawen nga nagbalin digitoy nga supporters ti Republican Party gagiyem kay kabsat kabilang ka digitoy ket ti Alabama, Arizona, Indiana, Canada pay sabsabali nga estado gagiyem kay kabsat. Okay, so let's wait until Wednesday. Amuyo importante apo ti eleksyon ti Amerika. Saan lang nga po nga ide mismo nga Amerika no diket tintero nga lubong gagayim kay kabsat. Ano digiti naka-peligro kada tayo idi administrasyon ni Donald Trump gagayim kay kabsat digiti immigration policies na medyo nadagsen para kada digiti Filipinos nga agkalikagom aglalo tatta rumrumor apo nga 2 iti kada sa nga pulo nga Pilipino ti agkalikagom nga mapan iti agtrabaho di balasyo taaw gagiyem kay kamsat ada diti umununa nga pagilyan. I think Kuwait ada dyan number 2 ti US medyo lang di remuar iti survey ngamin na po di US nga basta-basta makapangka kas contract worker masapul mapetisyonan ka babaeng ka diti US citizen nga kabagyam ti immigration policy ni Trump initi may sa karitay kinagura po di kitay Pilipinos ken sabsabali nga puli nga napanlaeng nagipagnaeda po wenno napan nag-citizen iti Amerika gagayem ken kamsat may sa data gagayem nga saan na malipatan di kitay kadaraan tayo ken sabsabali nga kapututan wenno puli iti Amerika immigration policy ni Donald Trump gagayem kamsat. So by Wednesday petsa apo wenno oras dito pagilya na Pilipinas may parwar ti may nga video nga dihati apo ti nakaipalaunan ti sungbat ni Joe Biden ti US President no agpaidasig by the way wenno availan na apo didi kaya karbingan na nga agpa-re-elect kas presidente apo ti pagilyan nga Amerika. Okay, awanin na po ti nabati pa nga oras tayo iti detoy nga aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Ladingitin mi apo ti sa mga panakaidanon ti programa tayo tinapalabas iti detoy nga malem. Dito apo ti pagayam yon ni Robert De La Cruz kinadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kami apo tingkay panagdingeg ibati min ti natalinaay nga malem ti Biyernes tay amin sa pada. Once again, congratulations kadigitay kakabsat nga Muslim para iti naimbalegyan nga pan nakayuswat apo ti nagmakabulan Ramadan. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan